Kalong ko lang ulo ko sa kalong kala ka tabakong, kongkong, pulong, tapokong, bulong, isugong, bulanggong. Kongkong, tablong, kotokong, botong, kongkong, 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 kululong, kululong, kongkong, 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 kingkong. Ah, tapalang kokokong, kongkong. Mo na to inistoryahan ha. Tapaling kokongkong, songkong, bakikong, bogogong, tik, gogong. Tawa. Sabi, ikabing kukong, sabi, gogong, gogong, palilong, palagong. Iuli na dito yung mama na. Uy, di ako. Kongkong, kongkong, kongkong. Baka kong, kongkong, kongkong, songkong, tabang, kongkong, kongkong, ulit lang. Balik baboy. Siya pa lang kong, ay, hulog. Ay! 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 Kapaling kung tapong bubong. Di sunggong. Kongkong! Kolong! Pejabang! Kong! Balik baboy.